Di tingki pasahathon ulos pansamot, godang do angka dongan natuatua, ndang apala tipak boi mangkatahon ulos pansamot dohot pasahathon tangiang nang umpasa tu simatua ni boruna, tu natoras ni helana silehon sinamot. Jotjot do holan maniop ulos pansamot do natoras ni na muli, alai anggo pasahathon hatana dongan tubuna manang raja parhatana. Ala ni aha? Ala memang ndang pola hantus diboto nasida laho pasahathon hata di tingki pasahat ulos pansamot. Adong dongan mangido, baen damang ma jo tutorialna amang, na laho pamuli boru do hami piga-piga bulan na naeng ro. On ma hata ni pasahathon ulos pansamot tu hamu angka dongan, molo tong adong na hurang lobi, unang pola marsipailaan hita. Di hamu laengku nang di hamu ibotonami, di naung las rohanta, mariaia tondinta, di naung rap hita mangudurhon anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna tu bagas joro ni Tuhanta, di na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon naung diojakhon hurianta marhitehite naposona amang pandita. Di las rohanta i, laengku nang di hamu ibotonami, ro do hami hulahulamu mandok mauliate di rohanami di naung tarpatupa ulaon adat sadari on, pasahathon dohot manjalo adat sian hamu hula pamoruonnami, suang songon i sian hami hulahulamuna. Tangiangnami, pintanami tu Tuhanta Martua Debata, anggiat ma di hapudian ni las ni rohanta on, di naung ojak parumatanggaon ni anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna. Tangiang marsitangiang ma hita, asa tongtong di bagasan las ni roha, suang songon i di bagasan hahipason tu joloan on. Hupasahat hami ma ulos pansamot on tu hamu laengku dohot ibotongku. Anggiat ma ulos on gabe partandaan di hita, di naung ojak hita marhula marboru. Asa dohonon ma songon hata situatua, andor hadungka ma patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nangnang saurmatua ma hamu pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat saha ni solu, sahat di togu tu bontean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos pansamot on tu hamu laengku nang di ibotongku. Sahat ma.